Now, China's decision to lock down the city of Wuhan. WHO says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan sa tuyang banwaan pinugrubaran sa krisis tangunyan dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan kooperasyon ang sa tuyang itao iribanan kita gabus ng nagenyo magpangadji sana magtugod kita ang sakuna malalampasan ka magtiwala ka kakayanin pa mabalik niraray ang ugma sa naga tawag pa may takot kay kita matugot na mawala sa tuyang paglaom ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang panilugan nagin ka at basta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang sa namamatay ang krisis kunyan makakaasa po kamo mayong mawawala mayong papabayaan iyaon kami igwa kamong malalauman igwa kamong masasarigan igwa sa inyong maataman nagenyo kita perming andam magtiwala ka kakayanin ka mabalik niyaray ang ugman sa naga tawa na may takot dahil kita matugot na mawala sa tuyang paglao ang gabos iribanan sa paghampang sa laban bitbit sana ang paninindugan nagin ka na ibasta kita natatanyo kita piling andam nagenyo laban lang nalalauma sa sarigan nangangataman kita piling andam nagenyo laban lang sa inyong pagtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa inyong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa inyong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, yun kada Sabado. Alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga, liwat niya mong dadaron sa Indo at mga bareta sa Nagangunyan News. Ngunya na Sabado, petsa 11 kan bulan na Hulyo taon 2020. Mga baretang tiniripon po Lunes sa Good Sabado kan ANN News. Live nido kaming dadadangong sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Sa pangarang Kambilog News Team, ini po ang sa Indong Makaibanan, Roy San Ramon. Nadadalan man po nindo kami sa Naga Smiles the World Facebook page as in City Government of Naga Facebook page. Ako, si Jefferson Achas. Sa detalles kan sa tuyang mga bareta. ANN News Headlines Ngunyan. Detalles ka mga bareta, border control kan syudad ni Naga ipigbuelta kan Naga City Police Office sa mga linderos kan syudad pagkatapos hagadon kan Health Emergency Response Task Force. Ang detalya sa haliki Joel Sulina. Bigbalik na kang Naga City Police Office asin kang lokal na gobyerno kan syudad ng Naga ang quarantine checkpoints o mga border control sa piling mga entry and exit points kan syudad ng Naga entry man kang nagpapadagos na humakang COVID-19 asin paglikay sa paglaog kaini sa area kan syudad ng Naga.
Sa meeting kang Miyerkules kang Health and Emergency Response Task Force, pinaghagad ni Alcalde Nelson Legacion sa Naga City Police Office bilang iyo ang nasa security cluster kang task force asin miyembro kang Task Force Shield sa paagi ni OIC City Director Police Colonel Marlon Catan na magsurat sa PNP Bicol na iyong Regional COVID Shield para man sa paglatag kan mga quarantine checkpoints sa syudad para man masara ang mga maralaog na mga returning residents kan syudad asin iba pang mga individual na mapasiring sa ibang lugar na minaagi sa Naga City. Tapos mapag-araman ta si posibilidad na matawanan kita ng authority. Nagtaon na po kita ng instruction sa PNP na magpadara po ng surat requesting the establishment of border control dyan po sa may Naga Milaor as in Naga Pili. Purposely para lang po ini sa mga LSIs tanganing maasigurar kita nagabos na naglalaog hali sa Metro Manila, hali sa areas na may COVID-19, maagi po sa tamang proseso and pinagpahanda na din po ang PNP para sa searing na eventuality. So, nag-aasa po kita na within the day makapag-set up po ng border control. Ang mga border quarantine checkpoints na ini pinagkaag sa boundary kang Naga Milaor asin Naga Pili area kabali na ang C5 road sa area kan Sabag para man mabantayan ang mga maralaog na mga LSI asin mga returning residents asin masiguro na madadara sa JMR Coliseum ang mga ini para sa mga maninigong medical protocols asin malikayan ang paglakop asin ulakit kan COVID-19 virus. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Importansya kan COVID-19 rapid antibody test pigpaliwanag ni Alcalde Nelson Legacion. Tigtawang doon ni Alcalde Nelson Legacion sa nangyaring press conference ang importansya kan COVID-19 rapid antibody test para sa amay na pag-aram kan mga posibleng nagdadara kan nasambit na helang. Aminado si Mayor So na daikapantay kan accuracy kan swab test o kan RT-PCR test ang rapid testing. Alagad kinakaipo kan syudad na maging proactive sa pag-aksyon kontra sa COVID-19. Tulos na pigsa sa irarom sa swab testing ang mga nagpositibo sa rapid test, mantang naaaraman kan syudad kung si isay ang mga nakapag-develop din antibodies sa saindang lawas kontra sa COVID-19. Para indicator yan, madidetermine kung igawang antibodies and kung possibly infected for coronavirus. And iyon na po nga ito, early detection ang punto na po digdi. Kaysa kung maparahalat kita na may mag-positive duman sa pigsususpitsahan dahil igawang primary contact, o ito pala may uman. Pero kung nag-positive ito, saka na naman kita mahanap. Sisi mga kaurulay kayo ini. Medyo proactive po ang hero ta po ngunyan. Ini makalis na magpaabotin mga kahapotan ang pirang mga namamanwaan dapit sa ginigibong rapid testing kang gobyerno lokal. Pigsaysay pa ni Mayor So na nagagamit ang resulta ng rapid antibody test sa amay na pagberipikar kan mga namamanwaan na posibleng positibo sa COVID-19 sa paagi kan swab test. Buot sa bihon, amay na naisusuway kan syudad ang mga nagpositibo sa rapid test dalan nga ning dai na makahawa man tang pighahalat na mas sa irarom sinda sa swab testing. Apara pa sa limitadong RT-PCR test sa Bicol, mayo pa sa buot nag-ooperar na pribadong health center sa bilog na rehiyon na nag-oopresir ng swab testing para sa mga pribadong individual na nagmamawot na magpa-swab test. Para sa Naga Ngunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang mga bareta, dugang na insentibo para sa mga volunteer traffic enforcers ipigtutulod ni Consel Lito del Rosario. Uli sa pagiging aktibo ka nagkapira mga civic organizations sa sinmanlain na traffic enforcement volunteers sa Syudad de Naga. Detalyas kayan, Kate De Lovieres. Sa privilege speech ni Consel Lito del Rosario durante kan ika-49 regular session kan sangguniang panlungsod kan Naga kan Martes, Hulyo 7, piglatag kan opisyal ang tunay na epekto kan pandemya ngunyan, bako sa nasa syudad kundi sa bilog na nasyon. Dakol ang nawaranin hanap buhay, trabaho asin negosyo. Apar sa ekonomiya, dakulang epekto ang pangyayaring ini sa buhay kan kada Pilipino. Mas naglangkaw ang bilang kan mga mayong trabaho, asin nagtitios na pamilya,
Kadaklan kaya sa mga ini, no work, no pay. According to reports, more than 3,000 businesses in the country have informed the Department of Labor that they would be closing down their operations temporarily amid the COVID-19 crisis. Out of these 3,200 firms have already informed the DOLE that they would be permanently closing down. According to DOLE Secretary Silvestre Bello, there are 2.7 million workers whose livelihood were affected due to the ongoing crisis. Philippine Statistics Authority data, on the other hand, showed that 7.3 million individuals were left jobless as a result of the economic impact. Saro ini sa buot maresolberan kan konsehal tanganing matabangan ang mga apektadong Nagueño mismo kan gobyerno lokal. Of the proposed additional subsidies by the national government, which is now pending in Congress on third and final reading, our local government, the city government of Naga, must also exert effort to reach out to the displaced individuals and or work. Kasabay na pigtukar ni Del Rosario ang halinang pagiging aktibo kan nagkapirang civic organizations asin man lain-lain na traffic enforcement volunteers sa syudad sa pagmantinir kan paze orden. Para kay Del Rosario, napapanahon na tanganing tauanin magkakanigong insentibo ang mga ini kabaing kan sa indang pigtataong serbisyo sa syudad. Iko po kita yung mga NGO sa mga people's organizations sa Naga, specifically na nagtatabang sa traffic enforcement, peace and order. So, for a long time po, nagtatabang sila sa city without monetary consideration. And I think, lalo na po ngayon na nagkakaproblema kita sa traffic management, kaya punta po ng dagdag na manpower, augmentation naman sa mga existing mga pag-iriba sa Public Safety Office at sa Philippine National. Dakula ang tabang kan mga volunteers na ini sigun kay Councilor Del Rosario sa paghipno sa kakulanganin personahes kan Public Safety Office asin PNP. Kaya po ang matabangan man ini mga taong ini. So naisipan ta po na mag-submit sa proposed ordinance providing for incentives sa mga volunteer traffic. Naisunad na ni Councilor Lito ang ordinansang ini sa pinakahuring sesyon regular kan 13th Sangguniang Panlungsod kan Martes. Hagad niya na sana na suportahan ini kan sa iyang pag-iriba. Sa paaging ini matatabangan kan gobyerno lokal ang mga apektado ang buhay kan COVID-19 pandemic. Para sa Anagangunyan News, Kate De La Viere. ANN News Headlines Ngunyan. Duwang area sa Barangay Concepcion, Pequeña na dating nasa red zone, ginibo ng yellow zone. Ang detalles sa istorya ni Joel Sulina. Pig-downgrade, aldaw na Biyerkules ang dating sakop kang red zone sa area kan Yes as in St. Clair sa Barangay Concepcion, Pequeña. Matapos na Mayo nang nagpositibo sa ginibong swab testing sa mga individual na pinag-extract sa lugar matapos na ma-expose sa mga pasyenteng nag-positive sa COVID-19. Sinabi ni Alcalde Nelson Legacion, pinagmarhay na kang Health and Emergency Response Task Force na i-downgrade pasiring sa yellow zone ng area kan Yes as in St. Clair kung said matatada na sana sa area kan red zone ang area kang spillway as in Kanda sa Concepcion, Pequeña. Mentras tanto poon kang Huwebes sa Biyernes natapos na ang swab testing sa mga residente na yaon sa loob kang pinag-lockdown na area. Mantang sobrang sa 500 na mga individual ang naisalang na sa nasambitan ng test gikan sa nasambitan na barangay. Resulta kan mga swab testing, as in inulit na nakafocus lang po si mga nagpositibo dyan po sa spillway. So bago po na desisyonan upon the recommendation of the medical team na i-downgrade na po from hot zone to yellow zone itong area kan St. Clair, Siringman, si area kan Gis, pareho po dyan sa Concepcion, Pequeña. So ang matatada na lang po na red zone, iyo po ang yaon sa spillway as in sa Kanda. Of course, apuera itong naka-lockdown sa Calawag as in duman po sa Sitio Tiripon. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina.
Mientras tanto, sa iba pa mga bareta, mga residentes na yaon sa lockdown area dyan sa Barangay Pakul, pig-ayudahan kan lokal na gobyerno kan Naga. Detalya sa halik ki Kate de Lubieres. Puun kan magpositibo kan Hulyo 4 si Bicol patient number 147 sarong 34 anyos na lalaki na nakaistar sa Sitio Tiripon kan Zona 7 Barangay Pakol Naga. Tulos nagpautob nin lockdown sa lugar. Sigun ki punong Barangay Josue Perez, istrikto an sa indang pagbabantay sa nasabing sitio asin padagos ang ginigibong contact tracing. Sinda man lang magsasakit, sinda man lang sasapo kang sekwensya kang mga katagasang kampayo. Arog kayan. Nag-abot lang kaya. Ag-irenuman na dahil na naisip na haling Manila. Kung sinda nag-isip na dapat dahil muna sinda makisalamuha dyan, haling Manila, dahil mangyayari yan. Tulong aldaw matapos ang lockdown, nagpaabot nin tabang ang gobyerno lokal kan Naga sa mga residente kan Sitio Tiripon. Sa paagi kan City Social Welfare and Development Office, 150 relief packs ang dinara para sa inda na may laman nin 10 kilong premium rice, 5 dalata nin corned beef, asin 5 pakete nin noodles. Ang mga ayudang na itaumi digdi sa Sitio Tiripon, iyon ang pagkakan. Kasi yun pinaka-basic. Arami na dahil nga ni lockdown, dahil nakakaruluwas, dahil nakakasaraod. So, ang pinaka-immediate na pangay ito pagkakan. Ang tinaumi is good for 10 days. Kasi 10 kilos of rice, may 5 kitang tins kang corned beef and noodles. So, depende kasi sa aldaw kung pirang aldaw sila naka-lockdown. So, preparado man ang syudad. Total na 147 households ang nakaistar sa Sitio Tiripon. Mantang nagpapanaunin relief pack sa lugar, nag-abot man si Rene Abiada, Camp Commander kan Local Isolation and General Treatment Area for COVID-19 cases na iyo ang nasa JMR Coliseum para sunduon ang nasa 25 residente kan sitio na close contact ni Bicol 147. Tanganing isa irarom sa rapid antibody test. Para sa Nagangunyan News, Kate de Lubieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. LGU Naga nagpaluwas ng bagong quarantine procedures para sa gabos na returning LSI. Aramon tang istorya ni Don Jimenez. Igwang bagong quarantine procedures ng syudad ni Naga para sa returning residents. Ini parte kan mga lakdang kang gobyerno lokal, tanganing malikayan ang pagdakulpa kan mga positibong kaso kan coronavirus disease 2019 o COVID-19 sa syudad. Sigun ka Alkalde Nelson Ligacion, igwan ng piglatag ng mga pagbabago sa pulisiya kan syudad para sa returning residents, kaibanan na ang locally stranded individuals o LSIs, overseas Filipino workers o OFWs, asin returning overseas Filipinos o ROF. Pigbukasan na kan syudad ang tulong options para sa pag-quarantine kan returning residents na hotel quarantine, home quarantine asin city-controlled quarantine facility. Makakatabang po kita sa paghanap nin paagi para maakomodar si gabos na nagpupuruli. Pero sana sa liwat po si isa mo yung pakiulay na kung pwede makontrol si pagpuli. Dahil taman sinasabi na dahil sinda magpuli, pero sana makontrol si numero. Tanganing mas asikaso tapo sinda. Pag-abot kang returning residents sa syudad, kay puan man giraray nindang magdiretso sa JMR Coliseum para sa magkakanigon documentation. Hihilingon kung gikan ang mga ini sa COVID-infected area kung iyo isa sa irarom sinda sa antibody rapid test. Makalis ka ini, papapiliun sinda kung hotel quarantine, home quarantine o sa city-controlled quarantine sinda matinir. Kung piliun kan returning resident and home quarantine, aapudan kan mga personahe sa JMR Coliseum and Barangay Health Emergency Response Team kung sa inakaistar ang nagpuli na nagenyo. Tanganing marikisa ang pupulian na harong kung laog ini sa tulong kwalifikasyon. Igwang sa diring kwarto o CR, asin isolated na kwarto, mayong nakaistar na igwanin helang, asinda isinda located sa sarong highly populated community. Obheto kan bagong prosedimento na maibitara na maulit ang pagdakol kan kasok ng COVID-19 araw ka nangyari sa Barangay Concepcion, Pequeña. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, public hearing sa pagbugtak nin mga cell sites kanduang telco sa Syudad ni Naga, ginibukan komite ni Konsehal Lito del Rosario. Ang detalye sa halik ni Kate de Lubieres. Anom na
nga barangay ang saru-sarong pigkaulay sa ginibong public hearing kan Committee on Public Utilities na pinamamayuhan ni Councilor Lito del Rosario kan Huwebes, Hulyo 9 para sa ibubugtak ng mga bagong cell sites kan Third Telecommunications Company sa nasyon. Iko po kaya ning application igdi sa local government of Naga ang duwang telecom groups DITO sa kaining Lux Power na sila po actually mga nag-approach di si mga subcontractors na mabugtakan si mga towers. Igwanin onseng proposal sites ang nasabing third telcos kan Pilipinas sa syudad ni Naga. Asin saro sa proseso na dapat agihan antes mabugtak ang cell sites ang public hearing tanganing makua ang sentimiento asin nasa buot kan residentes na harani sa lugar na ikakaagan cell sites. Kung iko po ni mga opposition, kung iko po ni mga nagsusuporta, so, i-calculate po yan mga opinion na yan. Then, of course, we'll also ask for expert opinion, for example, from the Department of Health as to radiation and other aspects. And makam up kita ning magkakanig ng resolution. So, either supporting or not supporting yung pagbugtakan nimo. Nagpuunang magbugtak nin towers kan mga cell sites sa mga piling barangay. Pigtawan na kaya ininin provisional building permit kan City Engineer's Office na sunod man giraray sa pagkumple kan telephone companies sa regulasyon na pigpapautob kan gobyerno lokal kan Naga. Ang mga residentes asin opisyalas kan barangay kan San Felipe, Balatas, Carolina, San Isidro, Pacol asin Concepcion Pequeña ang imbitado sa nasabing public hearing. Para sa Nagangunyan News, Kate De Lovieres. ANN News. Headlines. Ngunyan. 50 ang residentes kan Diamond Street kan Barangay Kalawag pig-ayudahan man kan lokal na gobyerno kan Naga. Aramon tang istorya, halik kay Don Jimenez. Padagos ang pagtaong asistensya kan gobyerno lokal sa mga lugar sa syudad na yaon sa irarom kan hard lockdown huli sa mga nairehistrong positibong kaso ni Coronavirus Disease 2019 o COVID-19. Sigun kay Annabel Vargas, City Social Welfare and Development Officer Naga, pirming andam ang gobyerno lokal na magdistribute ng food pack sa mga lugar na igwang residente na positibo sa COVID-19. Ini sa pakikipagtabangan sa mga opisyales di barangay. Pigsaysay pa ni Vargas na nagtaw na sinda nin 50 facts nin relief goods sa Barangay Kalawag para sa pangangaipukan mga residente sa Diamond Street. So ngunyan ang tinauta po is bagas, dilata, tsaka noodles. So kami naghahalat na baka ini si first wave. Kasi dataram kung baka magdagdag pa ang aldaw kang pag-lockdown kang lugar. So handa man ang lokal na gobyerno kang Naga na magpadagos na magtaong ng ayuda. Labi man ang pasasalamat ni punong Barangay Corazon Peñaflor kan Barangay Kalawag huli sa ayuda na pigtao kan gobyerno lokal. Dakulang tabang subuot ini sa indang mga residente na sa presente na ipigtutugutan na magluwas sa indang mga harong huli sa hard lockdown. Alagad na nga po ng opisyal na mag-utob sa mga protokol na piglatag kan gobyerno tanganing maasigura na makalikay sinda sa COVID-19. Ang mga aki po, bawalan ta magparuluwas, as in po, ning tumay po kitang importanteng katuyan sa luwas, di na po magparuluwas ng una. Stay at home nang una po kita ngunyan ng mga panahon. Pigsa irarom ang Diamond Street kan Barangay Kalawag sa hard lockdown, makalis na igwang sarong nagpositibo sa COVID-19 kan Hulyo 5, 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Sa iba pang bareta, inventor kan Organic Solutions na pigagamit tanganing dimitaran an malain na parong kan basura pigtawan onra kan gobyerno lokal kan Naga. Ang detalyas kayan halik ki Joel Sulina. Bio Naga Inoculant ang ipinangaran sa Organic Solutions na ginagamit para man malimitaran ang malain na parong kan basura na ginamit kay ito sa dating open dump site sa Balatas asin sagkod sa Ngunyan na nagagamit ini kang SWMO sa bagong sanitary landfill sa Barangay San Isidro. Ang nag-adag asin naka-imbento ka ini, si Mr. Melchor Llantero, nangunyan retiradong empleyado na kang lokal na gobyerno na dating nasa opisina kang SWMO na nagamit para man mabawasan ang malain na parong kang mga basura puumpa ka ito sa Malatas sa good sa Ngunyan sa Barangay San Isidro Sanitary Landfill. Nagamit pa ini bilang insect o fly repellent
asing compost enhancers. Huli kay di, nataunan ng pagbisto ang imbensyon ni Mr. Lantero kan Biotechnology Institute kang UP Los Baños maging kang lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga kung saan pinasalamatan ini ni Mayor Nelson Legacion asin mga miyembros kang sangguniang panglungsod sa panghinotman ni Vice Mayor Neni Diasis. Sigun kay Mr. Lantero, buon pa kan 2005 kan panahon ni former Mayor Jesse Robredo kan sa iya ining i-introducir kay Engineer Joel Martin asin initulos man na ginamit susog sa RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of the Philippines. Saro ini sa pag-introduce ninda na mag-compost. Then saro sa pagkuhan ninda is microorganisms, bacteria. Kaya lang sinda ready na din naradig sa to sa Naga katong 1980s. Ito kaya ni manunod ng programa katong panahon na itong Green Revolution Program katong panahon. Kaya lang ready na si kuya ninda kana ubusan sinda katong stock. So material na ginamit ninda nagkaigwaman ninda garo igwamang kita digdi. Yuto si dinevelop ni. Ngunyan duman na kuya nan si ideya po na ipuyang giraray ining pagkulture ng bakterya dahil sa programa sa solid waste management itong recycling o biodegradable. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mga poste nin kuryente nagkaturumba matapos radason kan tren ang sarong kable sa Concepcion Pequeña. Pigpakaray na kan kaso Recodos aramontan istorya hali kay Don Jimenez. Nadanyara na nasa siyam na poste ng kuryente sa Barangay Concepcion Pequeña, makalis na maradas kan tren kan Philippine National Railways o PNR ang sarong kable ng telecommunication sa lugar. Sigun kay Riner Bukay, tagapagtaram kan Camarines Electric Cooperative o Caso Recodos, na apektaran kan pangyayari ang mga poste ng kuryente, kabali na ang distribution transformer, asin ang mga nakakabit na metro kan mga residential consumers. Alagad bigasiguran ni Bukay na sa ibong kan danyos, lalapigutan kan sa indang kooperative na tulos na magkaigwan ni kuryente ang pirang parte kan Concepcion Pequeña. Ang PNR kaya, bali, kainda talaga itong agihan. Ang tigihiling daw may problema, baka dahil nagsunod sa standard kang langkaw itong mga nakakabit sa linya ng kuryente kang Kasoreco 2, itong mga telcos, cable companies, and internet provider hindi siya naga. Maabot sa 400 na households na naapektaran alagad 65% digdi ang nagibuhan na ng paagi kan Caso Recodos na matawan ng kuryente. Ang natatadang 25% posibleng abuton ng 3 hasta 4 na aldaw bago magkaigwan ng kuryente huli sa dagbang nakaipuang pakarayon kan Caso Recodos. Nagdesisyon man si Alcalde Nelson Legacion na kaulayon ang Organization of Barangay Electricians kan syudad tanganing makatabang sa marikas na pagbalikan kuryente. Urog na sa red zone kan Concepcion Pequeña na yaon sa irarom kan hard lockdown. Nabutong kantre na may lunad nin locally stranded individuals o LSIs ang kable na nagkausan ng kawaran ng kuryente sa lugar kan Hunyo 6, 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Mientras tanto, lalaking nagsauli nin wallet na dakulon kwarta, pigbisto kan gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga. Ang detalya sa haliki Don Jimenez. Maugmang pigresibi kan sarong nagenyo ang pigtao sa iyang komendasyon kan gobyerno lokal kan Ciudad Dinaga, makalis na ipuliin niya ang wallet na igwang laog na dakulang kantidad ng kwarta. Nag-abot sa 52,000 pesos ang laman na kwarta kan wallet. Sigun kay RJ Gomez, napurot niya sa iyang piglulunad ng tricycle ang wallet na personal niyang pigpuli sa may kagsadiri sigun sa impormasyon sa ID na nakapalaog digdi. Pigsaysay pa kan honestong nagenyo na pigsayumahan niya ang pigtatao sa iyang pakonsuelo kan may kagsadiri kan wallet, huli ta pig-isip niya ang posibleng importanteng pagastusan kaini urog nangunya na igwang kinakahampang na pandemya ang nasyon. Si Tukdo Bansaw kang maguram ko na kung bako talaga sa mo ibalik mo ta mas kaipuhan arog kay itong nako ako mas kaipuhan niya tong kwarta niya. Kaya, tawid. Formal na pigbisto kan LGU naga si Gomez kan Barangay Liboton sa flag raising ceremony kan Hulyo 6, 2020. Para sa Nagangunyan News, sa Don Jimenez. ANN News. Headlines. Ngunyan. Na po ang katripunan kan mga bareta sa Nagangunyan News.
Sa ngaran po kan lokal na gobyerno Canaga, Mayor Nelson Ligacion, asin Vice Mayor Nelly Diasis, Sangguniang Panglungsod Canaga, asin City Events, Protocol and Public Information Office, ako si Jeff Achas. Sa ngaran man po kan Bilog News Team, nahinan nyo kita sa KMFM 100.7 ang radyong kakampi mo, asin 89.5 radyo natin Naga. Ini man po ang sa indong nakaibanan, Roy San Ramon, mabalos kan sa indong magantabay, masunod na Urulay Banuan. Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asing gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Panduwa, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Ninhuli man kaini asin sagkod na mayo panin bakuna. Lauman taman na untok na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo na balang. Now, China's decision to lock down the city of Wuhan says human-to-human transmission outside of China. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April. Igwa kita ngunyan inaagihan, sa tuyang banwaan pinuprubaran. Sa krisis tangunyan, dapat tarabangan ang pagkasararo kaipuhan. Kooperasyon ang sa tuyang itao, iribanan kita, gabos ng nagenyo. Magpangadji sana, magtugod kita, ang sakuna malalampasan ka. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik kularay ang ugma sa naga. Tawag pa may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, basta kita natatanyo, kita pirming andam. Nagenyo laban lang. Sa namamatian tang krisis kunyan, makakaasa po kamo, mayong mawawala, mayong papabayaan, yaon kami, igwa kamong malalauman, igwa kamong masasarigan, igwa sa inyong maataman, nagenyo kita, pirming andam. Magtiwala ka, kakayanin ka, mabalik nilalay ang ugma sa naga. Tawa na may takot, dahil kita matugot, na mawala sa tuyang paglao. Ang gabos iribanan, sa paghampang sa laban, bitbit sana ang paninindugan. Nagin ka, naibasta kita natatanyo, kita pirming andam.
Nagenyo na balang nalalauma nasasarigan nangangataman itapilin andam Nagenyo na balang Danga, San Ramon, Urulay, Banwan. Maray na og tuliwat mga tugang, nagbabalik kita sa ANN News sa ikaduwang parte kang Orolay Banwaan. Ngunya na aldaw makakaibanan niya to ang pamayo ka na City Social Welfare and Development Office na si Ma'am Annabel Vargas. Para aramon niya to ang sa indang kalakawan ngunyan puun kang nagkaigwan ning positive case digdi sa syudad ni Naga. Positive sa COVID-19 as in kung ano ang sa indang mga ginigibong aksyon tanganing padagos na matabangan itong mga apektadong residentes digdi sa syudad ni Naga. So, marahay na aga po, Ma'am Bel. Marahay na aga man, Miss Kate. So, Ma'am, sige po. Sa presente po, yaon kami ngunyan sa mapagal na kabugtakan. Kasi dahil nga ni kaining pandemic na igwa kita ni mga lockdown areas na iyo man talaga ang aayudahan as in tinatawan ng focus kang lokal na gobyerno kang syudad. Iyo, sabi nga ni po, kamuda po ang saru sa pinakasibot ngunyan na opisina. Tama yan, Miss Kate. Puun po ka nag-lockdown kang June 28. Ano po sinaging kasuguan sa imo ni Mayor Nelson Legacion? Actually, ang pag may mga arog ka yung mga pangyayari, saro ang opisina, misa mga bidang opisina. So, ang mga kalakawan ni Mayor na matawan ng maray na pag-ayuda itong mga yaon sa naapektaran kang coronavirus na mga biktima. So, sa mga kasuguan niya, kami magpreparar. Permi magpreparar ang opisina sa mga pagkakan na kinakaipuhan talaga. Kasi pag sinabing lockdown, bako lang yan 1 day. So, ang pinakaano kayo is 10 days, 6 days. So, kami man, bilang yaon sa social welfare, pero man kami nakahanda. Sabi nga ni Kayan, tagiti pa lang, igwa ng relief. Garo po pala na may bagyo man sa na 24/7 kamong nakaantabay. Tama yan, Miss Kate. So, kato pong nag-start po ang lockdown, digdi sa Barangay Concepcion, Pequeña. Anong aldaw po kamo nagpanaon ng relief goods? After a day or after 2 days, naglaog na kami. Kasi sabi nga ni, medyo matatagalan itong pag-lockdown. So, nag-prepare po kami para sa 10 days na food packs na itatao sa kada household. Actually, bako na nga ning household kabus ng pamilya. Duman sa red zone, ang tinawan na ning relief goods. So, nagsunod-sunod iyan. So, for 3 days, 3 consecutive days, nagtao kami ning ayuda duman. Sa 3 consecutive days po na iyan, pira po si natauan ta? Pira po si nagtotal? Nasa 1,700 packs na ang tinaumi. 1,700 packs. Duman lang po yan sa spillway. Opo. Sa spillway pa lang po ning pinag-uurulayan ta. Ano po? How about po duman sa nagsunod pang lockdown? Actually nga dahil nga na nahaloy, na-extend si lockdown dahil nga daw lang nagpositibo. So, hinguha ka sa tuyang mabuot na mayor na pati itong mga area na yaon sa yellow zones, matawan maning ayuda. Kasi sindangani talaga, di man nakakaluwas. So, ngunyan po sa presente, poon kasugma, nagdara na kami ng relief goods para po makover itong yaon sa yellow zones. As in kami handa na magtao ning nasa 4,000 packs. Sa sarong ano lang po yan, relief operation, 4,000 packs ang kaya na po nindo. Daiman. Actually, staggered me. Staggered man po nindon kasi may kadipisilan din kami sa pagre-repack. And besides, yung mga supplier, garo partial din ang delivery. So, every day, nagkatao kami. So, most probably, hanggang sa aga, may mauubusan ng 4,000 packs. After po kang sa spillway, nasundan ini sa Barangay Pakol na. Opo. Sa Barangay Pakol po, nakapira na po kita? Sa Barangay Pakol po is nagtao kita kang Tuesday, kang July 6. As in, igwa kita duman yung apektadong 150 families duman sa Sitio Tiripon. So, sa ngunyan, dahil pa ito nasusundan. Kasi mayo pa maning advice si Mayor, garo baka nga i-lift na din ang lockdown. So, kung if ever na i-continue or i-prolong pa ang lockdown, definitely, matao kita ning pang segunda diya. Sigurado po kitang igwa kitang bastanteng supply. Maasiguro ko permi ng igwa.
Oo. Kasi ang syudad ng Naga perming nakahanda sa mga araw kaniyong problema. Ma'am, pag-ulayan ta naman ngunyan ang laman kang relief goods. Kasi sinasabi nga ni, baka daa bako man magayon na klaseng bagas, baka daa expired. Ito mga araw po kaya na mga issues na bobrought up sa social media. Ika po, ano pong masasabi mo kaini? So actually po, ang tinatawag ng bagas, premium po yan. Kung nakanamit po kamo ka itong pang third wave na tinao, kang lokal na gobyerno, iyo po ito si itataomi ngunyan sa lockdown area. Although, igwana po ngunyan, dahil nagkaroon masasaturate itong sa yellow zone. Kasi ubos na po itong masiraming bagas, pero ma-assure me po kamo na magayon manggaray po ang bagas na makukuha nindo. Si Maray na klase. Si Maray na klase. So, ini pong bagas na niyo, gabos po na residente, makakakuha ng 50 kilos po ang kada pamilya, na kung saan, ini po igwaning kasabay na dilata as in noodles. Na sa pagmati ko, barabas tantima lang, kung ang aki mo ngaya, dikit man sana, pwede na po ini makatapan. Oo. Paano po duman sa mga dakul ang pamilya? Depende po kasi sa household. Let's say, for example, kung ang household may 2 family or 3 family, so 3 packs din po ang ibibigay. Pero nabanggit mo po kasubago na di na nga ni kita nagbabase sa household, ano po? Per Opo, family na per talaga. Per family na. Ang So, halimbawa, sa laog kang sarong-harong may 2 pamilya, tatawan tayo ng 2 supot man, 2 patos. 2 relief packs na po. So, maliban sa bagas, igwa po kitang corned beef. Mga pirang pidaso man po ini. Nagtao po kita ng 5 pidasong corned beef, pero makubuin sa rin si mga 175 ml po. Tapos 5 patos kang noodles. May nagsasuggest po kasubago. Pwede daa po bang fresh goods ang itauta sa mga relief goods? Pwede man po, kaya lang ang problema ta kay kanya ang supplier. O kita po ba kaya utangan sa tuhiyang sabihin ba o kita katong sulbud sikon na matabayad tulos. Kasi nagpo-process pa kita ning papel. So dahil nga ni maradalian lang, so naghahanap po kita ning supplier na madali magpautang sa to. So pwede man yan, kaya lang siguro medyo mahaloy-haloy pa kung mga fresh ang ano. And besides, Miss Kate, bako man lang lokal na gobyerno ang nagdo-donate. Actually, may mga private individuals na ang donation, mga fresh, yung mga gulay, tapos iyan, iba-iba pa. Pero pera nga ni kayan, pera ka itong sa tuyang pigtaotang relief, ang Robinson's Naga. Sinabay mi man itong tinaong relief na popcorn. So sinabay mi na ito. So definitely siguro kung ang kakayahan kang City Hall magtao ito mga canned goods, may mga private individuals po na dakol ang nagre-relief sa Concepcion Pequeño. Speaking po kang private individuals, ano po ang guidelines na po para duman sa mga buot taoning donations, duman sa mga naka-lockdown? Opo. Actually, yung mga gusto po mag-donate, depende kaya kung gusto yung nag-idirekta sa barangay council or pwede pong ipaagi sa mo. So before na nasa kasagsagan kita kang ECQ, di ba may kasuguan ka to na ang mga donations maagi sa Red Cross office. So ito nangyari ito. Pero ngunyan dahil nga na-concentrate lang sa sarong lugar. So may mga donors man na nag-aagi sa mo. May mga donors man most likely diretso na sila sa barangay hall. Di po sinda pwedeng magdirekta. Ano po? Di sinda pwede halimbawa itong gusto ko ngayon magduman sa lockdown area, di pwede. Ano po ang dapat nindang gibuhon kaya? So dapat po si mga donors na muya or gustong mag-donate duman sa Concepcion Pequeño o kung saan man na lockdown area, siguro po dapat kung pwede man sana mag-agi po sa mo, kung gusto man sana mag-agi sa mo, pwede po yan. Pero kung gusto po indang idirekta, di po pwede magduman miso sa lockdown area. So siguro po kinakaipuan na mag-agi sinda sa barangay hall. So di po sinda pwedeng basta na lang ano po. Lalo na ngunyan ta may binabantayan kitang COVID-19. Di sinda pwedeng direktang magduman sa lugar. Nasambit mo po kasubago ma'am na igdi sa Concepcion may 2 lugar na din na na-lift na ang lockdown. Day pa. Actually, pang pigilift na lockdown sa Concepcion Pequeño. Pero may yellow zones po, nadagdagan na yellow zones. Nadagdagan ng yellow zones. Pero itong nasa yellow zones, makaka-receive din po hali sa Indo. Tama, opo. Kasi yun po ang kasugaan sa tuyang padangat na alkalde na
dapat bako lang kita mag-concentrate naman sa red zone na kung saan ito talaga ang yaon naman ang mga biktima, kundi itong mga yellow zones na kung saan si mga pamilya doon dahil man talaga nakakaluwas. So ini ma'am, paano po nindo ginigibo itong repacking? Kasi syempre po limited ang tao tangon yan. Paano ta po ginigibo ini? Opo, ini po ang medyo mapagal sa mo kasi syempre daw nagre-repack kami, nag-observe kami kay itong mga protocol, social distancing, nagagamit ng mga face mask, every now and then, kung di man pagal ang kamot, pwede maghugas ng kamot. So, ngunyan po, ang pag-utilize mi sa repacking, yung mga social welfare volunteers mi. Pero nga ni arami na paragal naman sila ning pirang aldaw ng sige ang re-repack. So, nagkaigwa kami ning kaisipan na siguro papahingaluon mi sinda, matabang naman yung grupo ka mga solo parent and yung grupo naman ka mga sanggawadan officers. So sinda lang nagiribayan para mag-repack. Hanggang noarin po kita kaini mga gibo? Basta po ang kasugoan ni Mayor, makaparipak kami ng at least mga 5,000 and aside from that, gusto ming mag-stockpile. Kasi abo mi itong dikit-dikit, maripak, dikit-dikit, maripak. Kasi hanggang ganing unyan, dahil taaram kung hanggang noarin ini yung problema tang ini sa COVID. Kasuugma, may nadagdag naman po kitang lugar digdi sa Naga. Ano po? Sinda po, natawan ta naman po sinda asistensya. Actually, mayo pa. Mayo pa man. Kasi bago lang sinda na lockdown. So, dahil pa kaming advice na magtaon naman ng relief goods. Pero pwede po ninda asahan ining tabang na hali sa gobyerno lokal? Pwede. Kasi sabi ko nga pero yung kitang handa. So, mahalat lang kita kang go signal ni Mayor para makapagdara kami ng relief goods naman. Sige ma'am, i-total ta po ika na po ang si sa total po kang gabus na naipanao po kang gobyerno lokal na relief goods para po sa mga nasa lockdown areas. Opo, sa Barangay Concepcion Pequeña po, poon po kang June 30 hanggang ngunyan aldaw. So nakapagtaon na po kami ng nasa 3,018 packs kang relief goods. So yan na po ang naitaomi. Pero ipapadagos iyan hanggang sa aga or hanggang sa Monday para ma-reach mi itong mga target duman sa yellow zones na matawan ng talaga gabos. So more or less, kung susunodon mi itong kasuguan ni Mayor, makakapagdara kami ng more or less mga 6,000 goods. 6,000 goods. Sa sarong area lang po ini po? Concepcion Pequeña lang yan. 6,000 goods. So, day po totoo itong mga nababasa ta sa social media na mayo da sa indang nakakaabot. Actually, yan nga ang makulog sa buot mita. Kami na ang pagal. Day pa nare-recognize si kapagalan mi. Dahil luluwas na mayo da ang relief goods. So, siguro data masasabi ko ang kayan. Pero, aram po kang nasa barangay kung gurano po ang pag-antabay kang lokal na gobyerno sa Barangay Concepcion Pequeña para matabangan itong mga yaon sa mga lockdown area. Ngunyan pong arungani po kanika sibutan sa itong opisina. Padagos man giraray itong mga normal services na tinatao po nindo sa opisina nindo. Actually, on top kaini yung mga dati po. Ano po si mga serbisyong pwede pa pong i-avail digdi sa opisina po nindo tagaro na reparo ko digdi sa entrada po talagang naka-ready kita para sa itong naka-plastic itong atubangan. Siyempre, nagpapasiguro din kami kasi abo na kami mismo maapektaran. Kasi pag nag-close ang opisina mi, maana kami makakatabang. So sa ngunyan, padagos yung pagtaomi ng asistensya duman sa mga mahilang na kung saan nangangaipon ng bulong, nangangaipon ng mga hospital bill na taga-Naga sana. And aside from that, nagkakaigwa din kami ng problema duman sa mga strandy na dahil nag-agi sa JMR, araw kasugma, igwa kami ng haling daet na pasiring haling Pasay, haling Pasay, nag-agi ng daet, nakaabot ng Naga. So araw kaya mga problema mi na dapat kino-coordinate mi, dinadarami duman sa JMR para matawan tamang pag-asikaso. So may mga problema din kami na yung mga stranded na bakong taga-Naga, haling Legazpi, tapos pasiring Manila na drop by Samu. So pag-aabot sa Muya, talagang tinatrap na maibalik siya duman sa JMR para matabangan sinda. Kasi syempre kita
natatakot man kita kasi dahil nga ni aram kung siya ang kalaban ta. Oo, tano po sa indod nagdidirekta? Actually, nagagad sinda ning tabang kung paano makaabot nga sa lugar mi, mahagad ning pamasahe, kung paano nga ang pag-coordinate para nga makaabot kami duman. So, ang nangyayari, pag ini-endorse mi na sinda sa JMR, dahil minaaram, kasi kinakwarantin na duman lagi sinda sa facility. So, siguro pagkatapos ng sinda makwarantin talaga, babalik gyari sa muya. Oo. Pero kadaklan po sa mga ini, sa hiling mo po, nakabalik na din duman sa pinaghalian ninda kasi naghahagad sindang assistance. Feeling ko dahil pa. Dahil pa. Kasi ngunyan pa lang na si Managaro ang nagdakul. Mga pirana po yan? So far, garo siguro mga 5 na o anong ang nagagad sa muntang. Na individuals po? Individual. Ang saro mag-agum na may darang aki. So, pig-refer me ito sa JMR. Nag-igdi po sinda sa Naga para maghagading tabang para makaduman sa lugar ninda. Ang sabi mi nga niya, ang dapat kung saan si point of origin ninda, duman sila naghagading tabang. Yung, sabi, kung Tagaligas siya. Bako po sinda mga locally stranded digdi sa Naga? Mga stranded sinda, pero bako sinda mga Bicolano. Sabi yun, garo nagbakasyon lang, inabot ng lockdown, gusto na magduman sa lugar ninda. So, dahil sila naghagad tabang duman sa kung saan sinda hali. Halimbawa, Legazpi. Oo, dahil sila duman naghagad. Kundi nagpanagas sinda para maghagad din tabang. So, sa iling mo po, kakayanon ta pa po mag-accommodate ng mas dakol na mga assistance na hinahagad po on top katong continuous ta pong ginigibong relief operations. Pero may kita nakanda kasi naka-budget, may mga budget man yan. Sige ma'am, mensahe na lang po, siguro po tawan ta po ning mas malinaw na mensahe ang satuyang mga tugang, ang mga nagyenyo po, manungod po sa kalakawan asin sa padagos na pagtauning asistensya kang City Social Welfare and Development Office. Didi po sa mga nagyenyo na arami man na bako lang po pagmati ko, gabos kita nagsasakit kasi gabos po kita takot kay ining virus na ni. So, hinagad mi lang po ang sendong kooperasyon. Kasi ang pinaka-importante po, ang dapat ang lambang saro magkooperar. Kung may mga problema po, na halimbawa may kadipisilan sa pagbakaling bulong, pero sabihin tanang yaon, yes, kami ma'am sa lockdown area, kaya po may ang bulong. Siguro po, dahil po kamong mag-alangan na konsultahon si mga otoridad na yaon dyan na nagbabantay sa Indo para po matabangan po kamo. So, siguro dapat po kita permi magpasiguro. Magpasiguro, mga G, kasi ngunyan po nga ni sa paghiling ko, garo ngunyan pa lang kita tinatamaan kay ini yung pandemic na ni, na sa paguna ta ni, mayo na ni sa to, pero ngunyan garo nag-boom. So, dapat po garo magkasararo kita para ini maiwasan man. Diyos mabalos po, Mama Annabel Vargas, ang pamayo po kang City Social Welfare and Development Office. Sa tuya pong nakaibanan si Ma'am Bel. Thank you. And belated happy birthday po. Salamat, Miss Kid. Ayan. Salamat po ulit sa imo, sa imong oras na tinao sa muya. So ayan mga tugang, nadangog ta po ang paliwanag, ang mensahe ni Ma'am Bel Vargas na sa tuya pong ang gobyerno lokal Kanaga padagos ang paghinguwa na makataon ning tabang sa gabos pong residentes digdi sa syudad ni Naga kang mga pangangaipo lalong-lalo na itong mga yaon sa lockdown. Ano po? So, digdi na po nagtatapos ang satuyang programa. Live na nindo kaming nadadangog sa KMFM asin sa 89.5 radyo natin Naga. Asin nadadalan man po nindo kami digdi sa Naga Smiles to the World Facebook page asin City Government of Naga Facebook page. Sa ngaran po kan lokal na gobyerno kan Naga, Mayor Nelson Legacion, kay Vice Mayor Nene De Asi, Sangguniang Panlungsod kan Naga, asin kan City Events Protocol and Public Information Office. Asin sa gabos pong pag-iriba digdi sa ANN News, ako po ang nakaibanan nindo si Kate Dalovieres. Marahayin na aldaw. Riondanga, San Ramon, Murula, Banwan. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manungod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Don Jimenez, Joel Sulina, Kate De Lovieres, Jason Nyola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan,
Kada Sabado, alas 11 sagod alas 12:30 minuto. Ang Naga Ngunyan. Ang Naga Ngunyan.